Grebin asidi icham chamba researcher amani maramasna pakarna masak khangdabadagi nangbu kanano hangli. Grebin ai biologist haibadi ahingba jibasingi matangda nainariba scientist amani hairi man makhata aduna hairi. Masugi tulkul kauba jiba si yamna samjaba mabudi marosing yam leba jiba amani makhoigi oina mamingsu tonganba amalai amusung makhoigi culture su lei. Makhoina hujik punsinaba tawriba si makhoigi laigi thauram amani mana hariba wapam asi pakarna thawa isa sadana taram. Grebin gi bafam asi targa scores bina sauduna langunu taningdi ekhoina tulkun sing asi tomna hatkini haiduna lepkhrabani hairi. Masidagi Grebina thabag asi tawbada aidi yawba ngamloroi hairami. General Ardmore na Grebin muthemduna mahana hariba wapam adu ekhoina amukta khanarkhigi hairami. Masidagi Grebin so saromliba adu khara phatharami. Somduna TV gi paw kaya amada Jake Sully phaduna thambagi paw kaya ulli. Miyam amanasu ligligi jail manungda thamliba Jake pu photo kaptuna Jake pu phaba ngamle hainari. Mayamda karigumba matang khanganjaramge. Movie sida ulliba sahi asi 21th century gi matamni. Haibadi miyoba sing asi adukumatik saukhalle. Maramasina ni miyoba singna phone gi mahutta phone ga manaba device ama oina paibase. Hojik college na Jake pu unaba lakla. Mana Jake da hairi hojikti nangi matam lore ne hayengi pung taruk tabu matabda nangbo soidana hatoklagani. Barangna nangbo hatokpa pamani adubu aikhoigi chairman pakarna haibigi matungina nangbo aikhoina nongmain oina kaptuna halagani. Jake na nangmudi miyoba singa loiba huinina makoina haiba wada tawribani ne hairi masidagi college na sauduna aine nangbo hatoriba asidi makoina haibagi hatkadoba natti nangna ingona thajaba manghalamba amasung aigi team kaya ama hatokhibagi nangbo hatoribani hairam. Jake na hairi nangna hariba wafam adudi sikraba colonial college ki memory ni nangdi hojik anawba haksang ama oirban. Miyoba singna khangdaba makhal mathen kaya ama sangsara asida leirabani masi nangna satuna yengu masibu nabi maronda kyami haiduna kawi hairi. Masidagi college so amuk hena sagoltuna nabi maronda nangna hariba wafam adudi aina su hanadagi khangi hairam. Jake na adu oirabadi nangi samdon asina nangodagi hena mapangan kanba amada samduna sangsara asigi nungaiba asibu yengu hairam. College na aine nangbo hayeng pung taruk tu oina jenglaga hairam laga satkri. Jake su ningbo kaina lehauram. Netiri su Jake pu phaduna pukhi bhaibase nungai pham khanglamdi maramasina mana hojik Jake pu kanba satlage haiduna sabjungna khalam. Maramasina Jake na matam amada sabiramba bom yaroba tenjei adu mahana paisilli. Spider su college tagi lahoba lik aduna ka asigi thong masa ama hangdokna honari. Asoma thong adu mahana hangdokpa ngamduna ka asitagi lona senkre. Hojik Netiri asi mangkwan kangu khara leiba mafam amada lona laklambi. Masida miyoi ahum wari sanaduna sama sanaba semsaram. Tanja asida Netiri na makhoida attack tawba hawkre. Tin adu kapsunduna makhoi ahum loina hatokhiram. Miyoi amada yaramba IFF base ama lauthogle aduga mangkwan kangu gi miyoi sing manabagi tamak angangba amasung amuba machu kaya ama sangjinduna RDA kem tamna pairaglam. Kem jaromdaida base asi mahana namduna college ki team ni haduna khangalle. RDA gi kem manungdasu ikran ama pasilakli basi urang. Ado college ki team oiramgani haduna makoina thau saramdi. Asumna Netiri su RDA gi base ke manungga yaure. Ikran adu mahana mafam saba yaga amada khamlamle aduga Jake pu thiba satkre. Dr. Grebin su Jake pu jail asidagi matau karama thadokani haduna khanduna leiri. Matam asida Spider su Jake nga leiriba mafam asida thabak suba miyoi singa setpa dress adu sachinduna laklammi. College su yama nungaina baranga tuminaduna leirami. Hawjik Dr. Grebina sauraba lota better amada changlakli. Man hairi aidi PhD phanglaba miyoi amani maramasina gari ase aini su thauba haigani. Netiri na sum lakpada RDA gi miyoi khara leiba thingnare mahana mangkwani miyoi saduna paraprap satli. Matam asida nupa sing asina Netiri da he masak phajabi haiduna lagna raklammi. Madu ubada Netiri na nupa sing adu da lauksillamlaga mark su satkre. Matam asida kwarisu mangkwani miyoi khara langduna leiriba jaga asida laklammi. Miyoi sing asina kwarispu he ubada ikai khumnaba utuna makok namthaduna leiram. Masidagi Korisna makoina thakna naba pairamliba mahi adu aikhoise mangkwani haiduna thakre. Ka manung asidana barang asi tumduna leiriban. Matam asida Netiri su tamna changlaklammi. Aduga barangi ngaksamba thang ama thamduna hairi. Langanu makhon ama hek thoklabadi nangbo hatokani. Jake Sully kadaida leibage hayu hairi. Barangna thang adu bukan thoktuna senabo honarami adubo Netiri na mahaki kuru aduda thang adu thamduna dap tawduna hairi. Handakti nangonda wahang anirak suna hangloi. Jake kadaida lei hayu. Barang na pakhum pibagi mahuta wathi ngang baharglami masidagi Netirina maki guru adu hek kaktat ke tauba kiman khiduna Jake adu kemtagi khara chatlaga sarang amada bhajina thammani hairi. Netirina mafam aduda aiba pudra chatlu hairi. Tanja asida Kwarisna barang bu karuptuna kamunna sanakli. Madugi khudong saba lauduna barang su nanthok horami.
ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁ ꯆꯪꯂꯛꯄ ꯎꯕꯗ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯖꯥꯃꯁꯅ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯅꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯗ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯐꯥꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯕꯔꯥꯅꯁꯨ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯁꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯐꯨꯗꯠꯂꯝꯂꯒ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯦꯛꯅ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯕꯣꯝ ꯌꯥꯎꯔꯕ ꯇꯦꯟꯖꯩ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯥꯎꯅ ꯑꯃꯥꯡ ꯑꯇꯥ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯧꯔꯦ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅꯁꯨ ꯖꯦꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯥꯔꯗꯤꯑꯦꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯛꯅꯤꯡꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯃ ꯎꯕ ꯐꯪꯏ ꯆꯤꯌꯥꯔꯃꯦꯟ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯥꯀꯔ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯡꯒꯥꯎ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯁꯦꯠꯇꯨꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯃꯣꯔ ꯎꯅꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯥꯔꯃꯣꯔꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯔꯨꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯎꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯄꯥꯀꯔꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯑꯔꯨꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯍꯤꯡꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯕ ꯂꯦꯞꯇꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯣꯏꯇꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨ ꯈꯔꯅꯁꯨ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯗ ꯕꯣꯝ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯕꯔꯥꯡꯅꯁꯨ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯎꯔꯦ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯑꯈꯨꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯀ꯭ꯔꯥꯟ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯂꯤꯠꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯕ ꯅꯪꯍꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈꯤꯕꯁꯤ ꯕꯔꯥꯡꯅ ꯈꯣꯏꯗꯧ ꯊꯤꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯣꯇꯥꯕꯦꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯖꯦꯛ ꯇꯝꯅ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯉꯛꯄ ꯐꯥꯎꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯊꯧꯖꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀꯤ ꯁꯔꯪ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯁꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯕ ꯅꯪꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯌꯥ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯕ꯭ꯂꯦꯗ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯅꯤꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯈꯨꯕ ꯀꯥꯔꯛ ꯑꯃꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯁꯨ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛꯀ ꯊꯦꯡꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯝꯃꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯃꯦꯔꯤꯟ ꯕꯥꯏꯑꯣꯂꯣꯖꯤꯁ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯦꯟꯅ ꯆꯦꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯕꯤꯒ ꯐꯦꯟ ꯑꯃꯅꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯥꯡ ꯆꯥꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯗꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄ ꯑꯁꯤ ꯈꯛꯇꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯛꯂꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯅꯕ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯕ ꯖꯒꯥ ꯑꯃꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯁꯤꯐꯥꯏ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯕꯗꯒꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯅ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯗ ꯅꯪꯅ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯁꯣꯔ ꯊꯕꯦꯠ ꯊꯕꯦꯠ ꯍꯣꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯍꯪꯆꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯑꯥꯔꯗꯤꯑꯦꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯖꯍꯥꯖ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯇꯨꯟ ꯀꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯥꯠꯄ ꯆꯠꯀꯗꯧꯔꯤ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯈꯪꯂꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞ ꯀꯝꯃꯨꯅꯤꯌꯟ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯡꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯅꯪ ꯈꯛꯇꯅ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯁꯤꯐꯥꯏꯁꯤꯡꯅ ꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯁꯤꯡ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯔꯥꯎꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯗꯥꯛꯇꯔ ꯒ꯭ꯔꯦꯕꯤꯟꯁꯨ ꯊꯋꯥꯏ ꯍꯤꯡꯖꯅꯕ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯃꯣꯔꯅꯁꯨ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯒꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯔꯦꯝꯅꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯥꯔꯗꯤꯑꯦꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯧ ꯁꯥꯗꯅ ꯅꯣꯏꯅ ꯉꯝꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ ꯄꯥꯀꯔꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨꯁꯨ ꯎꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯑꯃꯠꯇ ꯀꯥꯞꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯅ ꯖꯦꯛꯇ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯔꯤꯀꯥꯟꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯉꯥꯛꯄꯤꯔꯒ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯖꯦꯛꯅ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯃꯣꯔ ꯑꯁꯤ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯂꯛꯇꯔꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯗꯔ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯀꯔꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯦꯁꯅꯁꯨ ꯅꯣꯡꯃꯩ ꯀꯥꯞꯈꯤꯅꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯃꯣꯔꯅꯗꯤ ꯁꯨꯡꯌꯥ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯄꯥꯀꯔꯕꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯍꯦꯛ ꯎꯔꯕꯗꯤ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯥꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯄꯥꯏꯂꯣꯠ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯐꯖꯅ ꯎꯔꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯞꯁꯤꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯔꯦꯗꯤꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤꯁꯥꯏꯜ ꯑꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯀꯥꯞꯀꯦ ꯇꯧꯕꯒ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯍꯦꯂꯤꯀꯣꯞꯇꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯕꯣꯝ ꯑꯃ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯉꯛꯄꯗ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯍꯔꯥꯎꯃꯟꯈꯤꯗꯨꯅ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯀꯤꯁ ꯇꯧꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯎꯒꯗꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯃꯖꯦꯛ ꯅꯪꯅ ꯃꯇꯝ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯍꯧꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯜꯍꯧꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯦ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯗꯤ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯖꯦꯛꯇꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯏꯅꯨꯡ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯅ ꯂꯩꯕ ꯎꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯃꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯃꯗ ꯈꯥꯝꯂꯝꯃꯤ ꯖꯦꯛꯅ ꯅꯦꯇꯤꯔꯤꯕꯨ ꯃꯇꯥꯏ ꯑꯃꯗ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯞꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯑꯩꯅ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯕꯨ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯀꯟꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ
Quadis mahaki nupi atuka punkrbanina aikoina lotuna laiba mafam khudimакta thiba adum phanglagani aduna karigomba spider asi makhoina amuka phangrabadi mahakpu test tawkhigani adudagi miyoiba khudimak mafam asida nungsit asiba sor honma ngamkhragani aikoigi malem asida miyoiba khudimak loina khundaraklagani masina maram oiraga mafam asigi umang singpa turena chingba loina pitribida mang takliba adugumna mang taklagani aikoida natna jiba panba khudimak su loina siragani madu aina thoganba pamde spider na makhoini wari sanariba asisu karigomba khara singnabadi phauram Jake na Nitiri da hairi nang na haibada summi spider bo hatokpa asina aikoi mayam bi saphaba oiragani Nitiri sa haujik kari haiga doribuna haifam khangdri spider na nangbo kanbirakpani hairi Jake na Nitiri gi thang adu lokthokli adu Nitiri na khut adu phaduna Jake ta tawduna ba hairami adu bo haujik Jake na jadre spider bo hatok hauba asina tan aikoi gi upai amata leitre hairami thang adu ma na jepchile aduga spider bo kauram spider su lagle aduga kaidorabage hangli Jake na la o haiduna umang munung da pusinkre Nitiri su haifam khangdana leptun lehauram Spider na Jake ta aikoina saliba asibu kadai dono hangli Jake na langanu tumina layu hairami ngasidi Jake ki mawong asida Spider gi thamoida pakhat pa phaurammi makhoi ani na khara salaba matungda Jake ni Spider phakre aduga khu kundana phamthau hairami adubu Spider su chingnabadagi yaramde masidagi Jake na sagulaktuna phammo haiduna Spider bo force naduna namduna phamalam haujikti Spider na su khangle Jake na mahakpu sodana hatoklagani maram masina Jake ta adumna tobidana ba haijrami adubu Jake na maki wadu tadre madugi mahota ewala rembi oina kauduna ingonda thauna pibiyu haiduna Spider gi mangak samda mahaki thang adu thamduna hatoklage haiduna ready ta laikri haujik Nitiri su kaptuna mamai taduna lerami mamai taba matamda tarakliba angangba masu asi ubada Jake na Spider bu sodana hatoklamba tare khanduna jamna thuna mahak su umang adu sangsan kirami Spider su haujikti mahak sodana siduna ewala rembi gi manakta salagani haibasi khangle maramasina Jake ta aroi boina nang naiba adum nungsiribra haiduna hanglami Jake na mamiti ira senduna nungsi hairami masidagi Jake su makhon thak thak nikduna araiba pangan puthokpaga loinena Spider ba thangna thinkhre adu mahana thilamliba sidi Spider da oiramje thang adu mahana langthokre aduga Spider ba konsinduna kaplam Spider na hek pik lingai dagi Jake ba mahaki mapani khanjaduna laglabani Jake na su mahaki masadona khallibani maramasina mahana Spider ba hatpa ngamjibani Nitiri su Jake bu kauduna kapduna serakli mahak su Spider siramlagani khanduna thawai yamna wararabani haujikti mahakna Spider bu masak munna khangle hairami Jake na mahakna amukhana Spider bu halroi hairi Nitiri na aikoina miyoiba kanglupu thingnabagi damak atopa upai ama thise hairi haujik Jake na RDA gi siphai kayama makhogi araiba khusu khulai jasa singba loina puduna tulkun phaba lagani haibis khangle man su lakadar ba Jake na basing asibu sab chana thingnarage haiduna khallam marmasina wanglaba heluluya kauba paiduna leiba singmaton asida tamthirba toruk kauba ikran adu lawba laklam haujik toruk na leiriba surung asi yauri surung manung asida sanglakpa matamda saru sayang kayama leiriba se khuna ui masidagi amamma marak asida toruk na ngangbaga loinana Jake manakta thoroklam lawa ki khonjena background hairi toruk na aigi babu atukke matik pami makhoi ani pundana leminarbadi makhoi ani gi pangal asi atukke matik kanba hengalagi aduga karigumba makhoi ani pundana chatkharbadi ikheng taba haibasidi soidri asumna haibaga Jake ki kuru asi turukta samjilli asumna yamlab miyam amana Jake amasung turuk lakpang ngaidun lerami Nitiri na hairi haujikti mahak lakli asumna haibaga zawraba tamthiraba miyamna khwadagi kinariba toruk kauba ikran asi Jake na thauduna lakli Pandora hariba planet asidadi toruk puthauba ngamba miye asi toruk makto kaubi toruk makto asi makhoi mayam gi ningthau amani haidros longni marmasina Jake lakpa ubada makhoi mayamna toruk makto ni haiduna khu kundun ikai khumna bulli madu ubada Jake na khu kuliba sing adubu sanbidur amutang hagor piyo hairami tasengna Jake Sully toruk makto amuk hana oiningdrabani adubu ngasidi amuk oiri dono wari da mahana hairi ngasidi nakhoina hek paiduna satpa ngamba mafamda satlu aduga aikoi gi tongan tongan ba kangrup singbu khomjillu makhoi toruk maktona lao haiduna kauroi aikoi haujikti punsinba matam yaure hayu hairam asumna haujik mafam dagi tongan tongan ba kangrup kaya amagi lanmi kaya lakba hauri isingi lanmi ubongi lanbi nungsitki lanmi masing yamlaba lanmi kaya ma haujik punsile lanmi sing asibu thauna hapkatabo hai kaya ma toruk maktona pirami mahaki wai sita bada thamoi pelaba lanmi sing asina pena laurami matang asigi sin asi yengmada ayengba aikoi de tasengna tu chumba phawli lawaki khonjena background hairi
ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯂꯥꯟꯃꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯨꯟꯁꯤꯜꯂꯕꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒ ꯊꯦꯡꯒꯥꯏꯅꯕꯗ ꯋꯥꯠꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯈꯪꯉꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯒꯤ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯕꯨ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕꯤꯅꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯅꯤꯕ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯣꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯁꯥꯏꯟ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯍꯦ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯇꯤꯌꯥ ꯃꯊꯛꯇꯒꯤ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯕꯗ ꯑꯗꯣꯝꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯤ ꯑꯃꯣꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯉꯪꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯇꯣꯅꯨꯋꯥꯔꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯖꯦꯛꯇ ꯑꯥꯔꯊ ꯍꯟꯗꯣꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯣꯔꯨꯛ ꯃꯥꯛꯇꯧꯕꯗꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕ ꯎꯠꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯅ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯕ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤꯅ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯇꯥꯛꯄꯅꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ, ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯦꯛ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯃꯈꯩ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯀꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯏꯁꯤꯡꯗ ꯊꯥꯕ ꯍꯧꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯕꯨ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯤ꯫ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯅ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩ꯫ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯕꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯂꯛꯀꯅꯨ, ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯦꯛꯅꯁꯨ ꯂꯋꯥꯛꯇ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯒ ꯄꯨꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯗꯔ ꯑꯃꯅꯤ, ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯩꯅ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩ꯫ ꯁꯤꯔꯤꯌꯥꯅ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ, ꯃꯗꯨꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯅ ꯇꯥꯒꯗꯧꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯄꯌꯥꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ, ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯕꯒꯤ ꯍꯛ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ, ꯁꯤꯔꯤꯌꯥꯁꯨ ꯑꯩꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯅꯥꯜꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯁꯤꯔꯤꯌꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅ, ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ, ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯎꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯣꯛꯅꯨꯡ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯔꯣꯛꯇꯣꯁꯨ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯧ ꯇꯤꯡꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯧꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯂꯤꯗꯔ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯋꯥꯛꯄꯨ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯎ, ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯄꯣꯛꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯕ ꯒ꯭ꯔꯨꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯤꯔꯝꯂꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯒꯤ ꯇꯥꯅꯣꯛ ꯈꯛꯇ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯥꯏꯠ ꯇꯧꯕꯒꯤꯅꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒ ꯂꯋꯥꯛꯅ ꯇꯥꯅꯣꯛꯇ ꯏꯪꯒꯤꯠ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯊꯣꯔꯛꯎ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯥꯅꯣꯛ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯊꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯆꯤꯟ ꯇꯨꯝꯂꯕ ꯌꯣꯠ ꯀꯌꯥ, ꯃꯃꯤꯠꯁꯨ ꯇꯥꯡꯂꯕ, ꯃꯆꯤ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯛꯊꯠꯄꯤꯈ꯭ꯔꯕ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯤꯇꯤꯔꯤꯗꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯀꯥꯏꯕ ꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯅꯥꯜꯁꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯇꯥꯅꯣꯛꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ, ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯧꯃꯤꯟ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ, ꯏꯆꯥꯁꯤꯡ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯛꯃꯤꯟꯅꯈꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯂꯣꯏꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ, ꯑꯩ ꯏꯇꯣꯝꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯑꯁꯤ ꯍꯣꯡꯗꯣꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄꯌꯥꯀꯥꯟꯅ ꯇꯥꯛꯄꯤꯕꯅꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯂꯋꯥꯛꯅꯁꯨ ꯂꯥꯎꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯍꯜꯂꯒ ꯂꯥꯟꯊꯦꯡꯅꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯨꯞꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯖꯦꯛꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯗꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯪꯂꯤ꯫ ꯔꯣꯅꯥꯜꯅ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯦꯝꯕꯔꯁꯤꯡꯅ ꯂꯥꯟ ꯌꯥꯎꯕꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯔꯗꯤꯑꯦꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞꯇꯁꯨ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯔꯁꯕꯤꯗꯤ ꯍꯔꯥꯎꯕꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯔꯤꯕ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯎꯕꯗꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯦꯟꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯤꯕꯁꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯑꯔꯤꯕ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟꯁꯤꯡꯗ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯑꯥꯔꯃꯤꯇꯁꯤꯡ ꯌꯥꯎꯏ꯫ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯣꯂꯣꯅꯦꯜ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯁꯨ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟ ꯀꯥꯡꯕꯨꯒꯤ ꯆꯠꯅꯕꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯃꯆꯨ ꯀꯌꯥ ꯁꯪꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯁ꯭ꯀꯣꯔꯁꯕꯤꯗꯤ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯆꯣꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯇꯤꯡ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯇꯤ ꯈꯪꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯌꯥꯎꯍꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯠꯃꯣꯔꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯌꯥꯎꯍꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯪꯅ ꯖꯦꯛꯄꯨ ꯐꯥꯕ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯍꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯕꯦꯁ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯗꯨꯅ ꯏꯟꯚꯦꯁꯇꯤꯒꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯆꯠꯊꯔꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯥꯔꯀꯔꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯇꯨꯜꯀꯨꯟ ꯐꯥꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯖꯦꯛꯀ ꯁ꯭ꯄꯥꯏꯗꯔꯒ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯖꯦꯅꯔꯦꯜ ꯑꯥꯔꯠꯃꯣꯔꯅ ꯄꯥꯔꯀꯔꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯨꯅꯨ, ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯖꯦꯜꯗ ꯐꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯝꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯀꯔꯅ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯥꯛꯀꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯁꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯖꯦꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯤꯌꯥꯔꯃꯦꯟꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯔꯠꯃꯣꯔꯅ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯨ ꯂꯦꯞꯍꯧꯔꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯖꯦꯛ ꯁꯂꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯒꯤ ꯃꯤꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕ ꯉꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯑꯥꯔꯠꯃꯣꯔꯅ ꯀ꯭ꯋꯥꯔꯤꯁꯄꯨ ꯆꯩꯗꯨꯅ ꯉꯥꯡꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯦꯠ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯐꯤꯔꯣꯜ ꯐꯨꯔꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯉꯨ, ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯌꯨꯅꯤꯐꯣꯔꯝ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯥꯎꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯗ꯭ꯔꯦꯁ ꯁꯦꯠꯂꯒ ꯅꯪꯁꯦ ꯃꯪꯀ꯭ꯋꯥꯟꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯖꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯅꯪ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯆꯨꯞꯄꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯦꯝꯞ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯁꯨꯛꯌꯥ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ꯫ ꯂꯥꯟꯖꯥꯎ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤ ꯌꯧꯔꯦ꯫ ꯔꯣꯅꯥꯜꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯀꯤꯔꯤꯁꯨ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯣꯅꯥꯜꯅ ꯅꯨꯄꯤꯃꯆꯥ ꯅꯪ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯀꯤꯔꯤꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯔꯣꯅꯥꯜꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ꯫
Mahana Kirigi Makuta Pashin Haidi, Ewa Lerembina Kalaba Miyu Amakakana Mahapuka Bungamgani, Matamasita Ronaldo Miroli Basit Hasuzilapodaki, Awaba Karamayopnari. Mahana Haidi, Aina Huzaki Ribase, Lana Simaitidun Aikoi Amata Himbangam Loretta Hibasini, Aduna, Kiri Nanga Taukutabase, Ewa Lerembibu Lana Sita Matang Pangbinavako, Hirami. Hauzik Neturiga Lawa Kasu Leminari, Masana Pabu Tana Pay Haduna Tagal. Matang Sida Jake Sully, Mahana Nongmayama Lawak the Pyramid, Aduga, Mapamasida Lingon Layu Hirami, Man Heidi, Agi Sassing Asina, Kudwong Saba Mapam Amada Lay Trapati, Lanting Nabangam. Talking but Togdog Ama Toksunu, Nanga Mapamasida Adum Lingon Lagadavani Hydra, Magazine Ama Pyramid Satri. Netirina, Karigamba Napaga Iga Land Pamdagi Halak Trabadi, Nang Spider Lunena, Nasi Amusum Nasanapi Puraga, Yamalam Senki Gadabani. Asumna, Netirisu Land Chuknaba Yauna Satkri. Object Kulai Matik Sap Sana Sem Saraba, Masing Yamlava Adi Gizas Kayama Lakba Hori. Zek Amusum Nitirisu, Masing Yamlava Mahaki Timga, Lakliba Patraba Muba Sing Asibu, Sap Sana Tanganarge Matagum Sudley. Hauzik Jahas Sing Asim Metkiana Kangulma Ladiba Samudra Mapan Asida Jakli. Lawak Spider Kiri na lakliba masing yanba jahas mayam asibu uri madu ubada makosum ngakpa pauram jahas sing asina sum lakpada chauraba magnetic flux ama lairiba si thingari madu ubada general art born mahaki tim asida flux adugi manakta changun madugi manakta changlurabadi nakhoi loina thawai thani hadura khangalami tulkun sing phana ba jahas sing asisu ising da thadarali scores bina ngasidi sen yama tanba ngamlagani khanduna harauna satkri Waiku manba gari kayama su ising munung da kumtharaklam adubu mapam asida nabi kango de amata leiba udi makhoi di paidron leiriba sing asida naptuna yandron leiribani jekna makhoi mayamda chap chaba matam ama phangdriba phaba ngai kho haiduna thamli isingi lanmi asina su jekna ngai kho harakpadagi leptron leirami matam asida scores bina tulkul sing asida jengba matamda lava amasung mapum marai pharaba amu amata leiba uramdi maram asina karigumba khara singnabadagi makhoi su leptron leirami adubu haujik masing yamlaba yamna chauraba tulkul kayama lakpagi signen phangli general atmore scores bida tulkul sing asi ekoida sathi de haibana trahairi scores bina latli tauduna sathi gandabni hairi haujik payakan na tulkul leader sing asibu lusingduna lanthenna na balakle asumna tulkun sing asina ising manung da changtha kharga amuk yamna wangna jas matak asida thoroklami chauraba tulkul ama paikhalakpasi ubada general atmore ngakpada loikre Tulkul asina jahas asida thombada manung da yaron ba miyo sing aside phara haidatlam asumna tulkul sing asina atopa jahas atai da su attack chathaduna mang takan ba haure masing yamlaba jahas singbu makoina chongsin duna akai toy thogal lawa amasung spider su tulkul sing na makoina haiba tabi duna lan asida yarok pasi ubada harawram masidagi jekna su landara se haduna lawbadagi masing yamlaba ikran tonglaba lanmi isingi lanmi makoi khudmak jahas asi tamna paisin kri Jekna turuk asi thauduna helicopter ama laiduna haidat kre harba sin asi hek jengbada avatar 1 gi aroba lan thukna kiba matang adu ningsing halli netiri na su bom jarba tinje ama kapsinduna chauraba helicopter asi thugairi masing yamlaba nusit ki lanmi na su helicopter asi buthukai ba leptri harba sin asi yengbada adu kamatik phajaba sin haiba ama ohenduna ayengba aikhoida yamna nunga helli Jeki tim asina lairamba jahas helicopter matang thugai bisi ubada lan asi makoina mai pak thuraba oina khalam aduba haujik laibak thiba amana masing yamlaba mangkon kangu khayama lakli makoi bu khulai matik chapsana paihanduna colonel chorus amasung barang adu sinduna laklibani chorus na general atmore Jake Sully bu kauthok pirakpagi damak thakatli aduga mahakna haujik Jake Sully bu phaduna pugani su hairi laibak thiribadi mangkon kangu asidi chorus na khulai matik chaba kaya pisinduna loina pairabani adubu Jake tim asidi ayamana thang ta ten pairibani aduna lanthen narakpa matamda mangkon kangu laksaba henjrakli masidagi kiri asi mapana senthokre lawana mahakpu mapana thokinu hairi kirina aikhogi tim asi hojik mathang siba horokli aduna aine ewa lairembi bu kaudaba yararoi hairi lawana karigum manang ising manungda ewa lairembi kaururabadi soidan siragani aduna tawgona harami tanja asida tukchu senthoroklami mahana senthoroli badu lawa amasung spider na jengduna lairingada kirina ising manungna songthakre madu ubada spider chu songthakirami lawak su tukta mahaki matung innarakano hairamnaga songthakre haujik kirina asengba thawai mi ki upanbi asida mahaki samdon asi samnaba ready da laikre matam asida RDA gi jahas khara laklambi Syria su haujik lowa ki manakta lakle aduga lowak pu lanjau se lao haiduna puduna satkre spider na kiri bu sangna bagi tamak lehoram asumna kiri upanbi asida samjinduna ewa lairenbi bu kauba lakle mafam asida kirina ewa bu kauduna sum sangsilaklam mahakna hairi ai wasi nang amukta tabiyo hauji aikhogi amatta ngarba upai se lairembi nang khakta ngairi aikhoina nangbu darkar tari adubu mamangda tawkiba adugumna kallabanu sirki saphu amana kiri bu kanna inthokba horokli somdana kiri haksang ase pring chongba horoklabani
Spider-nasu kiri asi awafamda tare khangduna maki samdon asisu upanbi asida kirina samliba mapa asida sapchana samjinduna matieng pangbo chatkri. Asumna ewa lairembigi sangsar asida waduna lairiba kiribu Spider-na makhut samduna lao aiga chapminarase hairaklammi. Kirisu Spider laktuna mahakpu mateng pangbibasi ubada haraurami. Asumna makhoi ani hojik jamna wana ewa lairembigi manakta changsilaklammi. Somduna RDA kanguna tulkul sing asibu hatpa haroli. Makhoina attack chatharakpa matamda rotobusu hatokri. Kirina kaptuna haidi ekhogi praja sing asi loina sire nangna amuktang mateng pangbiyu. Makhoi ani sibu sapu kalaba nungsi asina yamna kanna ngak thuktuna leiri. Matam asida tuksu laktuna kiriga Spider-ga samjinariba samdon asida mahaksu samjinduna masegi manakta laklammi. Mana masegi makhuta paiduna laklo aikhoi ahum punduna chatlabadi soidana ewa lairembigi manakta chatpa ngamgani haiduna masebu chingduna puduna chatkri. Jake su mangkwani miyoi amana ten kablak padagi mahaki makhong le yukre netiri su tenjai loi thokre matam asida baranga thingneruduna nongmai kapsilaktuna mahak poitan tanaba hokre. Hojik Spider kiri amasung tuk makhoi ahum punduna yamna wana asum lakpana ewa lairembigi laipam asi yauri maram asina upanbi asisu yamna langna mangan ngalaklam. Avatar part 1 amasung 2 da amukta uba phangkhidriba Pandora gi lairembi ama oriba ewa lairembi asi ekhoina hojiti uba phangli. Kirina kaptuna haidi ewa lairembi ekhoibu mateng amukta pangbi ekhoi punamak siba tare nangna ekhoibu amukta kanbiyu hairami aduba laibak thiribadi makhoi ahumna samduna lairiba upanbi asida bom ama kapsilaktuna jamna sathina pokhai hankre maram asina ngalamliba upanbi asisu pumam mamkirami matam asida kirisu gyan mangkre. Hojik Jake team asi maithiba haibda oidi nitirisu barangna mai kapsinduna maki ikran asi chakthek hanbadagi paiba ngamduna makhara takre. Ronaldo sing manung asida nongmai maru amana pankre. Payakansu masing yamlo bom kayama panbadagi gyan mangkira. Somdana Jake su rocket launcher paiba mangkwani miyoi singna masing yamlo bom kayama kapsinduna tanaba sundar lepti. Jake su thawai hingjanaba bom marak asida lai laiduna cheli adubu mangda lairamba chawraba nung amada phujinbadagi maksu wisingda tasinkre. Makhoi hojik maithire nitirina Jake ta ai asu apan khara yaure hairami. Jake na yamna wana haidi hojik te ekhoi maithire maramasna nangsu mafam saba jaga amada selahuro. Hojik Jake ki manakta lawak laktuna mapabu mateng pangbiduna kangphanda pubirakli. Ronaldo ising manungdagi saina khangbaga loina thoraklam. Mahakbu nitirina kangphanda singkhatpirami mana haidi ai hojik sigadawri adubu angang asida aina taibang phawalamba pami. Nitirina nang karisu tawro hairami. Ronaldo aigonda hojik marai tawduna leirano aisi sigadawrabani hairi. Asumna Ronaldo jamna wana honaduna angang nupi masa ama pogli. Angang adubu netirina Ronaldo pibirami adubu Ronaldo hojik sigadawa khachita ngairi. Siramdai asida netirina mahaki mateng pangbibagi damak thagalami. Aduga angang asigi maming Pril kaubiyu hairami. Ronaldo masarpi asibu jengjaram. Aduga thauna layu hairaga netirida angang asibu nangna kanbiba ngamgadra hangli. Netirina ngamgani hairi. Masidagi Ronaldo angang asibu aroi boina setna konsilaba matungna sikhre. Somdana lawana Jake ta mahana layu haiba mafam aduda lairamdabagi damak soikre hairi. Jake na karisukai sanupa nang lairambagi damak ipasu hojikti chawthoksaba phawgi masigi maramdi turuk baktona phawba kawwa ngamkidraba tulkul singbu nangna kawduna lanja honba ngamba haibase aina nangmu tasengna thagali hairi. Wahi isi tabada lawaksu thamoi penjiram. Hojik jamna ngakpa amana ising manungda sor holanba ngamba jiba si laktuna masa matomta kirida samjilami. Matam asida Spider su laktuna kiri ka thengnari. Adubu tuksu matomta leiringada Colonel Chorus na mahakbu phaldna puraga satkri. Masing jamlaba RDA gi jahaz kaya amasu amanga ta thoge. Adubu Scorpion hallase haibadi yadi. Masigi muhutta mahangna amukka sangsinduna tulkul sing adu talu si hairi. Maka langminaba miyoi amandi hojik thokirba thodok aduna tawror si hairam. Scorpion hojik mafam asomda lupa billions ki mal kaya ama leiribani aduna kholepa yaroi. Aduga aikhoigi mangda hojik kanamata lepa ngamlor hairi. Hojik netirina Ronaldo gi angang adugo khawjaw amada hapchinbiri. Matam asida Kodes laktuna mahakpu kaurlami. Masidagi netirina onthokuna khulai thage haduna hek tawbaga barangna tukki mangak samda thang ama thamduna blackmail tawkhre. Masa nupi nungsirubana netirisu hojik khulai thadokpa taram. Masidagi mahakpu barangna lusam aduda saplaga pukhre. Hojik Jake amusung lawakna nitiribu Chorus ki kanguna phaduna pukhiba asisu uram. Masidagi Jake na lawakta hojikti aiga punduna lan suknarase aibu mateng pangba ngamgadaba misa ama darkar tare hairami. Asumna makhoi ani mamabu kanba chatkre. Jahaz mathak asida barangna mahaki kuru adu nitirida samjinduna ot naiduna leirami. Chorus nitirigi combs adu lautholaka Jake pukoram. Man haidi nangi nupi asi hojik barangna phajana otli. Asumna haibaga netirina law khongbagi makhol asi Jake ta tahalami. Jake su makhon adu taraga sawning ba pharomi.
Chorus na hairi nangi nupi asi kannabagidamag nangna haujimak aigi inakta spider puduna lakadabani. Asumna haibaga koms tum mathatkre. Barangsu netiribu ot neba tormlibo leplambi. Haujik RDA gi jahaz sing asina tulkol singda akanba sound gi wave am sing thajinduna punchen hanba haukre. Ising manung asidasu masing yamlaba submarine masa kaya ama thujilaktuna tulkul sing asibu phanaba ready da laikre. Spider amasung kiri nasu tulkul sing asibu soidana loina hatokharni haibasi khanglami. Adubu matam asida yamna ngakpa amana mai mamleraba upanbi asi mai nganthorokle. Spider na ising manung asida yengthaba matamda siong haiduna khangnariba tamthiba jiba asi masing thingamdana lakpu uram. Masi pumnamak ewa lairembina makhoiba mateng pangbiribani haibasi kiri amasung spider su khangle. Maram asina makhoi ni yamna harawram. Siong ama kiri gi manakta laklambi kiri na jiba sida atia mathakta gi lakliba phatraba miyoba sing asibo loinamak tumna hato o hadan order piram masidagi siong mayam asina yamna thuna miyoba sing asibo hato pasatkri ising manung leramliba submarine masa mayam asibo thugaiduna miyoba sing asi loina hato pa haukri ising mathakta leiriba jahaz sing asida su laktuna attack sathaba haurammi jahaz jaramba miyoba khudimak octopus ki makhut manba part asina kotun ising manung sing sindura miyoba sing asibo loina hatokla phibam asi asumlu silakpadagi score speed handuna chelhaurammi masa soktuna wantharuraba toruksu gyan amuk taraktuna masa maring phandorli haujik masing jamlaba ekran kaya amasu lan asi jawba laklammi ekran mayam asina phatraba mangkwani miyo simbo koitan tanaduna sathoklam asida natna helicopter kaya amasu thuwaire taseng namak ewana mateng pangbibasi ubada ayengba ikhoisu wakhan yamna nungai hal haujik college ki team asidasu ekran singna attack chathaba hauri siong nasu ising manungdagi thoroktuna miyoba sing asibu ising manungda chingsin hatokta pumna asi ubada college ti kari matawna khanduna samamnari toruk paksilaktuna chauraba plane ama saptuna laikhaiduna jahaz matak asida pokai halaklam haujikti miyoba khudimak loina sigedore khanduna general atmorna mafam asidagi ekhoi sallarasi hairi adubu jahaz asigi pangkha yadabana maram odaga satpa yaramde somdana score speed na thawai hingnaba selingada payakal laktuna mahaki jahaz asida thomgaire masidagi mahak ising manunga tarami payakanna thumlambadagi jahaz asisu ising manunga lupthakriba jahaz asibu mahana yengduna leiringaida mahaki mathungda tanok asi thorokli madu ubada score speed 2 chungba haukhre tanok chu phatraba miyoba asibu losilagi khanduna score speed ru singsile aduga makhwang adu sabkhaiduna yamma luraba ising manungda puthakri haujik jahaz sing asibu magnetic field asina singsinduna amangata thogan ba haurokli Jake amasung lawak su jahaz asida netiribu kanba laklammi atopa nakal amadana spider ga kiri ga su laklammi Jake na lawakta nongmai adu piduna atopa side amadagi aingonda cover piraklo haidi asuna makhoi ani tongana satnagri spider na colonienda ei spider ni ai haujik lakli aduna netiribu hatokono hairami Quaris na nang kada de leibage thoroklo hairi haujik Jake su netiribu phaduna thamliba jaga asi joksilakle mahana lawakta sign tawduna mahana hek attack sathabaga lawak pu nongmai kapnaba sign tawrami asumna spider Quaris ki mamana thorokle Quaris na lao chalasi hairi spider na ai mafam asida laklabani na phajiliba sing asibo thadoklamgadabani hairi mahaki wafam asi Quaris na su yare adudagi mahakna spider bu puduna satnaba thawrang tarami matam asida Jake laktuna mangkwani mei kharabu attack chathaduna hatokpa haukri lawakna su mamabu phajiliba mangkwani miyo sing asibu nongmai aduna kaptuna hatokpa hauri mahaki lepham asi barana khangkibadagi mangonda muk barang nongmai kapsilaklam tanja sigi khudongcha blauduna netiriga tukka chelhaurami madubo barangna muk uthokiduna yamna kana tanaraklam ahanuda mahana netiribu nongmai aduna thomlami aduga mahaki thang aduna yanduna hatoklage haiduna hek tawbuga kiri chongsilaktuna barangi kuru aduda mahaki kuru adu samjitkai masidagi barangbu mahana control tawba ngamkri kirina hairi aigi imadanang na adugumba tawba yabra asumna haibaga barangbu kirina laktuna thoraklam ahanbadadi barang khaktuna atopa nabi gi kuru da samduna makhoibu control tawba ngambani aduba haujikti kiri su ngammi haibisi mahana khangli masidagi kirina mahaki kuru adu phandoktuna laubadagi barang kiman khiduna yamna kana chenkri Quaresu spider bu puduna ikran ama tongduna mafam asidagi thadok horomi madu ubada Jake na lawakta namagi manakta salu aduga jahaz asi yamna thuna thadokuna salawro hairamlaga mahaksu skim wing kauba jiba si tongduna Quares putana kre makhoi ani na haujik magnetic field na leiba makai adoma sanction khira mafam asida makhoi ani khana baharokli Jake na spider bu kaubadagi mahaksu Jake manakta songsilaklammi adubu ura amada phujinbadagi makhoi khudma loina turam magnetic ki field oibana lairamba jotna saba polum khudimak loina chingsin khirami haujik chauraba jahaz asi su chingsinba hore matam asita ikran ani laktuna netiri lawa kiri tu makhoi mari tongdana chalhaurami jahaz manung asida general atmor su chenthok naba upai amata leitabana yarami
asumna jahaz asibu magnetic field asina singkhatpa horakpa matamda tamthina pokharakpadagi jahaz manang yaramba miyai khudimak loina siri kairaba jahaz asigi part kaya amasu mathakta paikhalakpa leplamdi jekna leiriba nung asida jahaz adugi part amana thabdagi mahak atopa nung amada thumjilaba matung maturu matam aduda colonial chorus na mahak manakta sangsinduna jekbu hatoklagi torami madu ubada spider na nung amadagi amada chongduna jekki manakta lagle aduga ten ama paikhatuna mahak manakta sangsilaklabadi hatokani haidi chorus na thawai sa sadana nangbu hek poliba napa aibu hatpa ngamgadra haiduna spider ga manakta sangsiluri adudagi spider na kapthorpa tenjai amana mahaki pambomna yukirami masidagi chorus na sawbaga luinna spider bu sairami aduga tenjai adu satok spider na jek bu salawr si hairi adubu jek ni spider one satkhro mahati chorus ka fight tawna khini haiduna leptun laikri asumna makhoi ani sathina khana baharokle khanarakpa matamda makhoi ani amana amabu laksinba ngamnaramdi chorus na muk jek bu tamthina phui jek na muk hagolktuna chorus bu phui spider su tenjai adu khungatuna ten aduda mu hapchin laga jek bu mateng pangna balakla matam asida jek ka chorus ka khanarakpada spider da thenglubadagi mahak mai chak leba maikai adom ta akhri mahak ta ki padabu chorus na masano ba kawbani chensilaktum jalami jek su chensilaklam chorus na makhut anaba aduga yamna kana spider bo yek ta pina ba torami adubu upai leitri mahana hairi nangna aigi khut asida sogalamdrabadi nangbu thangatpa ngamlamgadabani adubu haujikti nangbu makhada ona thadakrake hairi spider na thawa isa sadana nangna ngamlabadi aibu makhada thadau ipa ibungo hairami masidagi chorus su spider bu thadokpa ngamtre maramasina jek ta makhoi ani bu singkhalu hairam masidagi jek na chorus bu singkhalli spider su mapara yanduna mathakta kakhalakli haudik jek chorus kadi chathina khana khibana maram oduna yamna warami makhoi ni jengnaduna noklam chorus na hadi haujikti ekhoina kaidawni khut samnadun isai saktoribra jekna nangna karamba lambida satkini haibasi khallu haidi makhoi ani na sum leiringai da netri lawakidi makhoi loina lagli netri di chorus ba hek ubaga halage hadro tina to kap ke tarami atamasida jekna ngai ko hairami haujik colonial chorus na su khangi maha kaidawnu na hinglaroi haibasi maramasina masi yengo hairam laga thangna phana sakleba mai marak asida songthakri asumna sakleba maijaw asina saktuna colonial chorus sikhre spider di chorus sikhiba ubasida wakhan kharadi nungaramni haujik jekani thigasu punba phangjari kirisu spider ga among hana uba phangjabasida haraujarami asumna family ase arobada loina punba ngamjari matam asida numitsu nganthoroklam lawaki khonjen na hairi arobada ekhoi shanti phangli haujik kap communion gi thawong adu sumapun phana pangthokli poglakpada ngariba angangsing amasung tulkul khudimak ewa lairembi gi upan asida samjinduna angangsing asibu mahaki tampakta sanahan biu hajuna hajarami ronana poglamba angang asisu upan bi asida samlami makhoi mayam asibu jek amasung nitirina harawna jingdun lai lawakna makha taduna haidi aigi border paya kansu haujikti tulkul clan na mangonda leramba maran khudimak loina kokpiri aduga thawagi sangsar aduda aikhogi pai pu khudimak loina lei haidi matam asida spider su kirina mateng pangbiduna ewale rembigi upan asida samnabagi damak purakli asumna aroibada spider su haujikti thawai migi sangsar asida sangmangamli sangsar asida mahakbu kirina makhut samduna makhogi mapa mapu singi manakta puraklammi mafam asida ahanba oina satpa ngamjaba asida spider de aduk matek harawram haujik ekhoina ure avatar part 1 amasung 2 da sikraba nabi singna thawai migi sangsar asida punna leiminaramase mayam asina spider bu taramna ogli ikui kuijana sikraba ronald amasung rotosu ekhoina ure tanja asida netiam su thoroktuna spider ga unarami netiam ni spider bu amu hana uba phangsi yamna harawi haidi haujik kirina spider bu mahaki mama dr grace augustine da masak taklammi grace na hairi aini nangi maramda wa kaya ma khangli nangdi irang thokonba misak amani haibadi avatar part 2 amasung 3 si maru oina spider bu rda singna phaba ngamnabagi tamak thokliba lan amani kirina hairi mioi balakti ahan boina nangna mafam asida hingba ngamli maramasina haujikti nangi thawai su ewa lairembeki mafamda punsi chup lairagani hairi wahi sitabada spider su mamit ira sen malona haraujarami ronald na mahaki thabakta thingduna hairi haujikti nangse aikhogi mi ama oina khallabani forest people gi ningthau asinasu nangse aikhogi mi oirebani hairami masidagi nabi kanglupki mapa mapu sing asina mathang mathang samduna spider bu haujikti nabi ama oire haiduna launa khre asum tauna movie si matang swaida loisilli avatar 4 su james cameron na soidan puthorkani haiduna mamangda haibi laikre aduna avatar 4 thoroko matamda su mayamda khudon tamsagi ngasigi aigi explanation asi kamdo boge haibda mayamna comment box ta thambiramu aduga channel asibu ahanba thingnabi bo orabadi support to boina like musung subscribe to sindiramu channel asina su mayamgi damak anau anau ba thoropo kuidrba international musung national movie kayambagi explanation soidana pujarki